Nell'annatu. Nell'annatu dâ via Zafonti, Mazzalena facìa na cutra di puntina bianca cu l'uncinettu numeru 3. Mazzaddu Viana, assittata no firrizzu, avantava i figli di so cummari Santa e no massimu tiempu si mpustumava pi curpa di certi parienti chi eranu ammuttanti, pirchì si sintianu ncapu a cartedda e nni stavanu ô rasu. Iva sempri vistuta di niuru pi u luttu e cu n'espressioni di duluri pi i disgrazii dâ so famiglia. A za Peppina puntiava i cazi dû maritu e u zu Fideli, chi assittatu nni na valata di petra e appuiatu cu a manu dritta no vastuni di savucu, si pillava u friscu. Ma matri, a za Lucia, era ntenta a fari un paru di piduna di cuttuni, cu i quattru ugghi, p'un ci fari viniri a custura. Era massara e travagliatura, e mprima avìa scupatu u chianu cu na scuparina di ddisa e avìa arrizittatu a casa chi avìa a stari limpia comu l'oru. Di staciuni, chî setti matinati, iva a campari i spichi, chi abbattìa cu na mazza pi putiri arrunchiari du coccia di frummientu. Mi cuntava ca mi lassava jintra na bagnera di zincu, cu na pupatedda di zuccaru nâ vucca, e ca mi tinìa 'n testa un cuppuluni arricamatu da me parrina, p'un mi fari pigliari friddu si cadìa a rintura. Menu mali ca nill'annatu c'era un pedi di ficu, ca cu l'ùmmara arriparava, picchì u càvudu squallava i petri e u suli arranfava ugghi, uncinetta, fuòrfici e facìa avvampari piffina u cirbieddu. Credo che la lettura di questo brano valga più di ogni altra presentazione che io potessi fare di questo bel testo di Maria Allevi.